Lu itu esotik, Mi. Emang nih, Mi, pas pertama dilihat kagak cantik, Mi. Tapi kalau udah diamatin, diperhatiin, baru semua orang pada sadar. Sadar kalau cantik. Sadar kalau emang Umi hancur. Lah, kan dapat hancurnya dari enyak. Ayo pan anak enyak. Eh, Mi, tapi jangan salah, Mi. Kehancuran di wajah Umi itu sekarang sudah tertutupi dengan makeup, ya kan? Mulai dari hidungnya jadi mancung, pipinya jadi tirus, dagunya jadi lancip kayak pensiun SD. Jangan kebanyakan ketawa. Hahanya. Sebagai perempuan cantik di abad ini, kita harus senam. Ngerti? Kita nyalain musik. Agak cantik, tampak cerah, muka terawat. Muka cerah, cantik. Hei, Umi! Umi, matiin musiknya! Matiin nggak? Matiin musiknya! Iya, nah, matiin musiknya habis itu lo kubur ya. Mang Ucing. Lu lagi ngapain sih? Aduh. Be, lagi senam pagi. Muka cerah, cantik. Apa yang pagi? Lo nggak ngeliat no, matahari no, lagi ngejelak-jelak begini matanya udah siang. Ah, apa yang pagi? Biar sehat, Babe juga harus kayak begitu, biar langsing. Lu sehat, kuping gua copot. Nih, denger sini. Woi netizen. Kan kita ini tinggal di perumahan yang padat banget penduduknya, tapi bolong di tengah apa itu? Donat. Kita tinggal di tetangga yang wah ilah, padat banget. Kalau olahraga jangan berisik begitu. Kalau olahraga tuh yang diem-diem aja ya. Gitu dong. Ya udah, iya. Lu nggak, aduh lu habis ngelan apa sih toa ya? Kenceng amat ngomongnya. Ya udah. Kalau olahraga tuh ya, nih kayak babe. Nih tuh, fitness dong. Coba kamera zoom nih, latihan perut dulu nih begini nih. Tuh. Tuh. Tuh, ya kan? Baru tahu tuh olahraga begitu. Fitness, ini mah ya ilah, ini nggak ngeliat nih badan babe kayak Aderai, ya kan? Babe nggak cocok Aderai. Apa itu? Manggarai. Babe gini-gini dulu atlet. Ya, atlet apaan? Atlet loncat indah. Bisa. Badan babe perkakas begini kok. Masa? Iya, nggak percaya sih lu. Kalau misalkan fitness itu banyak gaya-gayanya. Contohnya? Ya ilah tibang push up doang mah nih. Ya ilah. Tuh. Apa lagi sih, Be? Yang kayak begitu-begitu, apa sih, Be namanya, Be? Hah? Yang kayak begitu-begitu. Apa? Iya, sekoteng bener. Sekojam. Hah? Sekojam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uy. Kita main golf. Bentar nih, maaf nih ya. Anda habis jatuh dari motor, otak Anda terganggu. Masa begini golf? Ini bukan buat main golf. Tapi nyari nyamuk. Tek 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 gitu. Hah? Apa? Iya, bulu soang. Salah. Bulu tangkis. Bulu tangkis. Lo bisa nggak main bulu tangkis? Bisa, masalah kecil itu mah. Wih. Dulu nih, dulu ayeh. Nah, kita main bulu tangkis pas banget niatnya di tengah nih. Pak, saya begini dong. Jangan dong. Be, ayah kan dulu Iya. Babe nggak ingat ayah juara ini. Taufik Hidayat ayah ngajarin, Be. Wow. Taufik Hidayat. Gue cemes lo. Bulu tangkis, iya. Iya kan? Be. Iya. Anak Babe itu jago banget berenangnya, Be. Kenapa? Hampir dikira ikan dia, Be. Masa anak babe dikira ikan, bukan ikan. Apa? Tapi Lucu. Sama aja. lo ngerti nggak cara main bulu tangkis? Babe ngerti nggak, Be, cara main bulu tangkis? Gimana? Pertama, fokus. Oh, pertama fokus. Main bulu tangkis adalah pertama fokus. Kedua, goreng. Goreng. 3 tiriskan, 4 sajikan. Ya. Iya ngerti, maaf deh. Itu masak air. Keras banget. Ah, bagaimana sih lu pada? Karena bulu tangkis tuh ada kepanjangan. Wih, Bulu tangkis ada kepanjangan nih. Iya. Waduh. yang pertama, Bu. Bulu tangkis itu nama olahraganya. Wih. Oh, Bu. Bulu tangkis adalah nama olahraganya. Cakep. Tang. Tangkis namanya. Wih. Tangkis namanya. Tangkis. Iya. Terus? Kisnya mau dijidat apa dipeluk? Iya, kisnya mau dijidat apa dipeluk? Lu kira apaan? Permen. Mendingan ayo dicium monyet. Ah, dia cuma itu. Udah, deh. Lu pada berdua olahraga, tapi jangan berisik ya. Karena Babe mau nonton Lenong Legenda dulu. Mana sih? Sabar. Ini diambil lagi, ayo. Aduh, seneng banget ngeliat kalian berdua akur. Emang kalian berdua harapan bunda sama ayah. Kakak kalian entah ada di mana. Sok dramatisir lagi. Orang lagi seneng-seneng dibikin sedih. Eh gimana kagak sedih? Orang anak kagak tahu ada di mana. Mereka itu putra mahkota, penerus kerajaan. Terus siapa kalau mereka kagak ada? Ini dua bocah yang mau gantiin. Iya, kalau kagak ada yang nerusin kita kontrakin aja nih kerajaan. Oh, terus gua kagak jadi permaisuri lagi nih, mari. Ya kagak, dagang hijab. Dagang hijab lu, dagang kue putu. Set, kagak enak sama Dayang. Maaf ya. Iya nggak apa-apa, udah biasa lihat kenoraan kalian. Nah, udah deh. Ayo kita lanjutin berantemnya di tempat lain. Oke, kalau begitu. Ayo, sana. Oh iya? Dengeran nih, mari. Lagi emosi. Misi. Iya, asik ya. Tuh kan. Nah, udah cantik ya kan sekarang. Gak sia-sia dong nyak sekolah di STM jurusan tata rias. Semua gadis-gadis di kampung ini lewat. Lewat mana? Jangan. Ya lewat kecantikannya lah. Ah, bagus. Tapi bohong ya? Iya, bohong. Ya, Mimi, lu itu esotik, Mi. Emang nih, Mi, pas pertama dilihat kagak cantik, Mi. Tapi kalau udah diamatin, diperhatiin, baru semua orang pada sadar. Sadar kalau cantik. Sadar kalau emang Umi hancur. Lah, kan dapat hancurnya dari nyak. Ayo pan anak nyak. Mi, tapi jangan salah, Mi. Kehancuran di wajah Umi itu sekarang sudah tertutupi dengan makeup, ya kan? Mulai dari hidungnya jadi mancung, pipinya jadi tirus, dagunya jadi lancip kayak pensiun SD. Tajem dong, Nyai. Bisa buat motong mangga. Aduh. Salam. Salam. Umi, Apa? matanya biru banget habis dipukulin. Ini Edo dah, Pak. Mi, jadi nggak kita ke perapatan? Tunggu. Apa tadi ya? Apa? Ke perapatan. Mau ngapain? Mau ajak anak ayah minta-minta? Anak ayah udah cantik begini. Ayo udah janjian bertiga sama si Mora mau pergi ke kota nyari make up si Umi. Lah, lu ngapain ke kota? Lihat keramaian. Lihat keramaian aja kudu ke kota. Lu bakar aja rumah biar rame. Sabarnya, sabar. Udah, ntar ayah ke rumah Babe Ido dulu. Ntar ayah nyusul dah, lu duluan ke perapatan. Tapi jangan lama-lama. Ntar ayah dalerin. Siapa? Yaudinya, ayah pergi dulu dah. Hati-hati ya. Waduh, Umi yang tomboy udah jadi cantik banget. Apa kagak ngenalin kayak artis Pevita Pierce, tapi beda. Kayak Marshanda, tapi beda. Kayak Prilly atau Konsina, tapi beda. Ya, beda semua ngapa lu sebutin? Lu pada kemarin mau ngapain sih? Mau ngajak lu main bola ntar sore. Kagak ada. Ngajak main bola. Ya, Umi ini udah menjadi wanita seutuhnya. Kagak ada yang namanya main bola. Yang ada nih, lu pada nih, ikutin Umi main bola bekel. Jangan deh, Nyak. Ntar keterusan lagi main masak-masakan. Ntar main dandan-dandanan lagi. Sorry ya, Nyak. Ah, yaudah, pada minggat dulu semua. Ya udah, adinya aja kita ajak main bola. Mau. Lu pada minggat lu. Ayo, kurang. Mereka minggat. Lu ngapa? Masalahnya. Nyak. Ih, udah deh. Lu mending ke kota sekarang, beli make up, oke? Iya. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Sambil main bola kan? Maaf. Canda. 2, 3, 4. Kenapa sih lu belum pernah ngeliat uang banyak? Iya, Be. Nih, duit buat beli garam sekarung. Dikata. Kasihnya jangan setengah-setengah, kasih semua. Ih, Udah nih gue hitung dulu ya.